Ia faatalofa atu i lenei taeao la outou sui tauva, tai o Liiseu lenei. O mea ia o le lauga na ou tapenaina, e faigata lo outou afifio mai. Ae na taia au e le saunoaga a le Sui Palemia nei, ou nofo loa galo atoa. E amata ona mou lagona ina ua toe tomanatu ma ootia le loto i le saunoaga lea e faapea mai, Talofa e, se i momoli outou fatu, le faigata o le laasaga lea sa ou faia. E le faigofie. Se i faamatala lau tala. Le 2025 na to la outou pule, la outou pule to, na ou ulufale ai i se taimi muamua, Palemene o Samoa, Paeaiga numera 18. Na ou ulufale ma le mumu saesae i lou loto ou te fia tautua ma faatino au moomooga ma lou itumalo. Na ou ulufale ma ou mautinoa sa fai lau folafolaga ou te faia le mea e gata i lou mafai ina ia manuia lou itumalo. Mea uma e mafai i totonu ia te au, ou te faia mo lou itumalo. Alu ai, alu ai, suaga le vaatele. Faatulai mai le Malo e pei ona tatou filifilia ma outou filifilia. Malo e FAST. Leaga o lea e fesiligia o a ni mea ogaoga na ala ai le alu ese. O lea e tau iso isi, o la e tau masalosalo. Lea ua outou silasila mai ma outou faafofoga mai, o lau tautinoga lena na fai ia te outou, lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te faia mea uma i lou paoa ma lou malosi e tautua ma atinae lou itumalo. Ua nei, $500 le tagata na folafola i le tausaga lea ua tea e le Vaega Faaupufai sa ou i ai. A tulai mai e tufa le $500 a tagata uma lava. O se tala faataitai lea. A lea ua tufa le 150, na o le 150, o le a le tala la e fai mai? Taofi. Taofi. Aisea? Fesili lena na tupu mai totonu o lou loto. Aisea o le a taofi ai na tou folafola e tou te tufa le $500, a lea e tufa le 150, a ua outou taumafai e faasaini matou se tusi e taofi ai le faamanuiaga i tagata o Samoa? E leai faamolemole, e le o le mafuaaga lena na ou fia faipule ai. Ou te le i fia manao e poloka ni manuia mo ou tagata. Ou te le i manao e taofi. Na ou leai atu. Lea sa ma seei mai ma tofia au maea ai o faatalanoaga na fai ma talosaga mo le avanoa o le Taitaifono. Lea na ma seei ma le afioga i le Taitaifono, lea seei mai le afioga ia Nonu, le Taitaifono o le tatou Fono Faavae a le itumalo. Lea foi auai mai le afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Fono Faavae i lenei taeao. La e sa mai ai i totonu. O lona uiga la, e le i faapea na ou faia le mea lea o lou fia alu e pule le Fono Faavae. A la ua ou i ai i totonu. Na ou faia le mea lea ina ua taumafai le tamaloa lea sa vaaia le matou vasega lea na ou i ai, e fosi matou e saini ia aveese mai matou ma le Fono Faavae. E le o se mea lena na ou fia faipule ai. E le faigofie la le uiga o lau faamatalaga, aua foi o lea sa ou saofai i manuia. Lea sa outou faatietie au i manuia. Tala lau totogi lua vaiaso, tala totogi o le faipule e ova i le $3,000. Ioe. Ana ou saofai lava la, ma ou agai pea au e tala lau totogi e $3,000 le lua vaiaso, leai se mea faapea e tupu. E leai foi nisi manuia faaopoopo o le tatou itumalo. E gata ai lava i le tupe lea e $150, uma, leai se mea. Alu lava ta Eliseu tala pea lona totogi, 3,000 ma ona tupu i le lua vaiaso. O le a le mea na ou teena ai? Aisea le mea ua ou lafoaiina ai na tupe? Aisea le mea na ou teena ai le mafaufau lea na fai mai le HRPP ou te alu atu ou te alu ese mai ma le Fono Faavae? Ina ia outou manuia. Pei ona ou fai atu, umi ia o isi faamatalaga na ou tapena i ai. Faigofie ia o lou faaiuga Vaimauga 3 pe a le faalavelaveina e se isi lou finagalo i lau palota e fai. Tasi lava le sui lea o le a agai i le faiga palota lea e lalago i le Malo lea e tulai. Tasi lava e le lua. Filifili la oe, pe te lagolago i se sui e alu e au le tamaloa lea na manao e aveese manuia ia ma outou. Pe tou te filifili i se sui e tutoatasi ana ia e nofonofo i tuapa, e le au le laulau potopoto lea na saunoa mai le Palemia nei, e see ai le sui lenei pe a tulai mai. Faaiuga lena ua ia outou. Ua uma lau faaiuga faigata, a o lea ua lafo atu Vaimauga 3. O na i ina le tofa, o na i ina le faautautaga loloto. Leai se mea e taua o se le mautonu. E leai se tamalii, leai se faleupolu, leai se faletua, leai se tausi, e leai se tupulaga o Vaimauga 3 e le mautonu. Ua mautonu le latou faaiuga, e tasi lava le tagata e palota i ai, na o le palota i le Malo e manuia ai aiga, e manuia ai fanau, e manuia ai le lumanai. Palota mo Tai Eliseu, manuia le tatou faamoemoe. Ia e faatalofa atu i lenei taeao lau Ia, soifua manuia i le faafogafoga a si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le afiafi. Tatou talatalanoaga masani, ia, ua le usua se tatou pese, leaga o lea o le a tapena lou leo ou te pese taeao i le matou aufaipese a le lotu. O lea la ou te pese i le tena, le tena maualuga. Ioe, ou te le tena maualalo. Ua masani lava Kota ia mo le tena paka i luga. Ah. O le atunuu lenei ke fai atu le. Ia a ua ou tago e aumai se vaega lea o le saunoaga a le tatou sui faaolioli mo le itumalo. Palota le vaiaso fou. Le aso Faraile o le vaiaso fou, palota muamua po o pre-polling, le fai le aso Lulu, ia aso Tofi, aso Faraile, le palota autu. Ia po o le palota lea, aua o le pre-polling lava ia mo i latou foi lea e i ai i le tulaga e i ai nai tamā ma tinā matutua o i latou e galulue i le aso Faraile e leai se avanoa e susu ai e fai se palota. Ia, lea la o le a tatou tapena atu loa, ia, mo le faataunuuina o le tatou faamoemoe. Ae ua ou aumaia lava le vaega lea o le saunoaga a le tatou sui faaolioli. Ia, po o le sa tulai mai ma filifilia e lona itumalo Vaimauga numera 3, ia, aua lava le nofoa o lona itumalo i le faiga palota tele lena i le 2025. Ia, lea la ua filifili e tamoe i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona la o nisi nei o mafuaaga. Tele ia o mafuaaga sa talatalanoa ai lenei tamalii ia Taioliiseu Fiti. Ae o nisi ia o vaega ina ua saunoa analeila i isi ona itumalo, aua lava le faamoemoe lea o lo o loloma i le Aso Toonai, ia o le vaiaso lea o lumanai nei, o le Aso Faraile, Aso Lulu ma le Aso Faraile. Lona uiga, e malama ifo le taeao o le Aso Toonai, a lena, Tatou te iloa ai le po i le Aso Faraile, ia le tulaga o le tatou faiga filifiliga mo le itumalo o Vaimauga numera 3. Ia, o lo o i ai le sui o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, le HRPP, toalua sui tutoatasi. O le isi sui tutoatasi, ua i ai lona faamoemoe e lalago i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, pe a faapea e manuia mai i le faiga palota. Ia, ae o lou lava talitonuga, lou lava talitonuga, tulou lava ia si tamalii lea, si tamalii sia ua tamoe faasui tutoatasi a o lona lava lagolago mo le faigamalo. Faafetai tele lava i lou finagalo. Faafetai i lau lagolago, faafetai i lou agaga e te fia tautua foi mo le tatou faigamalo, ia po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i lalo i le faamalu po o le pulega malo a le FAST. Ae e i ai lava lona, ioe, o le lona la lea, ia se i faalauiloa muamua tatou paaga lagolagosua, ia ona tatou o atu laia lea e tatou te talanoa i le lona. O le lona, e i ai lona, ia, tatou talanoa ai laia. Ae faafetai tele i le tatou kamupani lagolagosua a le Motoga, ua faamafai ona auina atu tatou talanoaga faaauau, ia, ona o le lalago mai a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei i ana auaunaga eseese. Ia, e le toe tau faailo le tautua, ia, a lea tamalii, o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia, aemaise, ia, o le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Moatoga. Ioe, i lana tautua i meafale, i meafale eseese, aua lava le tulaga e pei ona i ai le tapenaga foi mo le Aso Sa o Tina, lena ua i ai le tatou faapitoa mo le Mother's Day, ia vaai se meaalofa. Ioe, le faatasi mai si ou tina ia Julie Hausia, talofa e. Alofa tele atu mo le tina, ia ma le fanau foi. Faafetai lava le faatasi mai. Ia, ae le gata foi lea, la e faagasolo ia le tulaga i faapitoa foi mo le tatou faletalimalo. Ioe, le auaunaga a le faletalimalo pe a e sauni malaga mai, ia, maua se avanoa o se nofoaga po o se tulaga e ese le latalata i so o se vaega i ofisa o le Malo, i so o se vaega o le taulaga e fia fai ai, ia, au fuafuaga. Ioe, ia, aemaise, ia, o le tautua i tatou masini ma loli, se fanua fou ua faasauni e faatoa, se galuega o se maota, o se laoa, o se aiga, galuega o se malumalu tapuai, lena ua i ai ia tatou masini ma loli, ia, e tapenaina ia faamoemoe tetele. Ia, faagasolo foi faapitoa mo tatou mo le faatotogaina o malumalu tapuai, ia, o lea foi ua faapea mai le tatou pulega, lea foi ua agavaa ai ma le faatotogaina, ia, o le tulaga i le maota o le galuega, po o le maota lea o lo o nonofo ai le faafeagaiga ma le faletua. Lea foi ua agavaa ai i le tatou faapitoa lea 25% deposit, ia ua faamatuu uma atu oloa. Ioe, o a lava oloa moega mo le maota o le galuega, o sefe, o tulaga i kapoti ma mea faapena, pusa tu, ia, o pusa lavalava, so o se ituaiga oloa, laulauai, lea ua aafia i totonu i i. 25% deposit, faamatuu atu le oloa. 75% o lo o totoe e totogi i totonu o le 18 masina. Tasi ma le afa tausaga e aunoa ma se tului. Ia, a maea loa la le 18 masina, ia faatoa fiti loa ia ma le tatou tului pei ona masani ai. Ia, o le tulaga i le tautua a le tatou kamupani i le suiina o nofoa o taavale, nofoa o pasi, taavale, taavale a le Malo, taavale tumaoti, taavale a kamupani, le avanoa lelei e aumai nofoa e sui i le tatou kamupani. Ia, aua lava ia le le toe umi ai foi ma laveai mai ma sefe mai le tulaga agagata, ia aua lava ia tulaga e pei ona i ai faaaogaina foi o meatotino a aiga. Ia, faafetai tele ai lava i le Moatoga, valaau le numera o le telefoni mo le tatou faletalimalo, o le 2701, 2701. Ae o le telefoni mo le auaunaga o tatou meafale, o masini ma nisi auaunaga, o le 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Ou toe manatua ai i le taimi lenei, le isi auaunaga o lo o i ai i le tatou kamupani o le Motoga, Seki Rims. mo teuga, sui se vaaiga i lou sa, ia, ua aumai e le tatou kamupani tulaga i mo mea o Max, mo mea o Mac rims, au lelei i ona design eseese, pattern eseese, ma manu eseese e mafai ona teu mai ai. Ioe, la e maua i le tatou motoga i Fugalei. Agai ane i ai mo oe le ave taxi, oe le ave taavale a le tou aiga, ioe, company, fai se suiga ia i tulaga i Mac rims o lo o faatauina e le tatou kamupani o le motoga. O mea fou lava. Ioe, e le o ni mea second hand, e le o ni mea third hand, ioe, e le o ni mea fourth hand, e le o ni mea fifth hand. Auoi ka fio lae. Faafetai ai lava le tatou kamupani le lagolagosua i si a tatou polokalame ko Tama le Faleoo mai i Samoa nei. Ia, o le a tatou toe faaauau le talanoaga i tatou mataupu e pei ona gata mai ai. O le tatou mataupu lea i le feiloaiga a le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, po o le Faigamalo foi. Ioe, aua o le tatou road show lea sa faatino analeila, ia, ese le tulaga na vaai ai. O le tulaga foi lena i saunoaga, aua o lea na sum mai lava le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Ia, ua tatou vaavaai atu i ai ua malosi. Ioe. Ia, aua e toe faasao lava le tala lea. E, ka, e le i tatou te le i e le i alu le Palemia i le aso lea na malaga ai e sii, e sii gasegase pe saili togafiti i Niu Sila. E le i faapea na tatou vaai atu foi lea o taou avatu se taavale falemai. Leai. La lava na savali le Afioga i le Palemia, ua fautuaina e ana fomai, alu, sau ia ina e alu e fai lau siaki. O lea ua pasi mamao le taimi sa tatau ai ona siaki lou aao. Ioe. Ia, ma se i fai le siaki o lou fatu ma lou mama po o lelei atoatoa. Ioe, manu lea ua maua si, ua vasai mai le tulaga i le pisi pei ona i ai tapenaga o le faigamalo. Ia, aua e, a o le mau gasu lele i ai, tatou te oo i ai, tatou te oo i ai, i le gasu lena. Ioe. Ae tatou foi tatou i le tatou road show, ia, vaavaai atu si o tatou atunuu, oka, matagofie le sagisagi fiafia mai o le Afioga i le Palemia, ioe, i lona soifua maloloina ua faafouina i le tulaga e pei ona i ai i le faamoemoe analeila. Ioe. Ia, ae le gata i lea, ia, o le mamalu o le Kapeneta, faapea foi le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. Lea foi na auai ma le Afioga i le sui usufono. Manatua, e le i aveesea le tofi faipule o le, mo le itumalo o Falealili Nu.1. O lea lava o lo o taua ia Toelupe Poumulinuku Onesemo, o ia lava o le sui faipule mo le itumalo o Falealili Nu.1. Ia, ae ona o le tulaga e, ua faamavae, ua faamavae mai lea tamalii mai lona tofi sui palemia ma lona tofi Minisita, o ia o le Minisita o Galuega Tetele. Ia, seia maea nisi o mataupu tau faamasinoga. Ia, lea foi na maua se avanoa analeila. Manatua, ia, o i latou nei o lo o i ai le atoaga o le tatou faalauiloa po o le tatou anavatau. Lea foi na maua le avanoa analeila e faasoa ai i le tulaga i tapenaga a le tatou faigamalo. Ae i le saunoaga lava ia a le Afioga i le tatou sui faaolioli ia Taioliiseu Fiti, ese le matagofie. E le i aumaia, aua o le tele o vaega o lana lauga lea sa faapea ona tapena, lea na saunoa manino, ia, ua matuai sui lava ina ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, ioe, i le faigata o le faaiuga na faia e lea tamalii. Se vaai ai e, sole, a na o soka totogi, fai atu la tatala, a na o soka totogi lea e 3,000 ma ona tupu, auoi, i le 2 vaiaso. Totogi o le faipule. Ae ua le manatu lava lea tamalii, ioe, ma o le mea moni. Tapenaga o le palota lea na manumalo mai ai i lalo o le fua a le HRPP ia Taioliiseu Fiti. Ou te masalo lava au ia i se ata faataitai e i le va o le 10 i le 20,000 lana seleni na alu i le tapenaga o lona faamoemoe i le 2025, tausaga lea na tea nei. I seleni po o ana tusaga na ave foi i le latou Vaega Faaupufai i lena taimi. Tapenapena ai road show ma faalauiloa foi a le HRPP i le faiga palota o le 2025. Ua le manatu lava lea tamalii e le i taitai ona tumu pe le i taitai ona toe kava mai le seleni e le gata o ia, o si ona toalua, o si ona aiga, o si ona nuu, o le lagolago a siana faifeau, o nai faafeagaiga uma o le itumalo sa lalago, ma le itumalo. Ae ua manatu i se manuia mo lona itumalo. Ua le manatu i se manuia na o ia. Ua le manatu i lona totogi lea 2 vaiaso ae 3,000 ma ona tupu. Ua le manatu lava i ai Taioliiseu. Ae ua ia faia se filifiliga pito sili ona faigata, e pei ona saunoa i ai foi ia le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola Anarosa Ale Molioo ina ua saunoa i le tulaga e pei ona i ai. Lea foi sa afea i le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia le Laaulialemalietoa. E le faigofie, e le faigofie. E ala ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia, aua o le isi lea tamalii ua leva i le Palemene. Ou te iloa foi nisi o tamalii ua leva i le Palemene, o se tulaga e maofa, ona o le latou iloa, e le faigofie le tulaga lea. E le faigofie le manumalo mai se faiga filifiliga, ae toe faamavae toe foi fai mai le faiga palota. Ona lava o le naunautai o lea tamalii, pei lava ona manino i lana saunoaga, e le o fia alu i i ona o le fia saofai e loke le poloketi $2 miliona. A lea na manino lava lona finagalo. Na ala ona mei i i mo le manuia o lona itumalo. Aua ou tago nei e tusi le ata o le mea lea. Lea ua i ai le Taitaifono ia o le poloketi $2 miliona po o le fono faavae a Vaimauga Nu.3. Lea e i ai le tatou sui o le FAST, lea sa tauva faatasi ma Taioliiseu i le faiga palota o le 2025 ia Nonu, tulou lea tamalii. Lea ua seei Nonu e avea ma Taitaifono o le fono faavae. Sui Taitaifono ia pe lalago i ai Taioliiseu, Fiti. Ioe. Ana o au la o Taioliiseu, i lona manatu foi lea pe ana o se isi tagata i sona manatu, a e leai. Mea sili o lea ua ou sao i le Palemene. Ia na o le talatala o lou totogi lea e 3,000 ma ona tupu. Aua o le a le mea ou te toe fia alu ai fua i o le FAST ia o la ua i ai le Taitaifono. E le i avea le anavatau foi a le la Vaega Faaupufai sa i ai muamua lea tamalii, e fai ma alofaga o lona fia seei foi o ia, pe sau e Sui Taitaifono pe sau o le a le tulaga i ai, a ia i ai i lona manatu, ia i ai i lalo o le lufilufiga, ia i ai i faigatonu o le lufilufiga o le tamaoaiga mo lona itumalo po o le fono faavae. Ioe. A lea na matuai manino lava lona finagalo. Ia, aua e tatou te fiu lava e tatou te talanoa atu i mea ia, e faalogo lava i latou e tetee, e latou te tetee lava, o le latou lea matafaioi. Tatou te fiu lava e tatou te avatu le finagalo o Taioliiseu, e tasi lava le latou matau, e tetee, fai mai o le a ma le a ma le a, tuu ai pea latou. Tuu ai pea latou ia. Ioe. Ae ina ua savali ese lea tamalii ma ia aumai le mafuaaga, ua amata le la galuega ma le Taitaifono o le poloketi po o le fono faavae o Vaimauga Nu.3, laua ma Nonu. Ae tauanau ia e lana Vaega Faaupufai, Ioe. Ae tauanau ia e lana vaega e lana vaega faaupufai sa tumalo mai i le palota 2025, ina ia faamavae mai le avea ai ma Sui Taitaifono mo le Fono Faavae Vaimauga Nu.3. I lona la finagalo, e leai. E leai. O le a usitai la i i le mea lea i faiga pati faaupufai. Ae ua le alu e savali e tusa ai ma lana tautinoga na fai i lona itumalo, ou te fia alu a ou manuia, ou te sau e fai mea lelei mo le tatou itumalo. Na ou vaai i sui ia, tulou lava le la foi itu, na ou vaai ai i sui ia o lo o avea ma Sui Taitai, Sui Taitaifono mo Fono Faavae, i latou ia o sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia tau Tagata po o le HRPP. Ioe. I le taimi na avea ai latou ma Sui Taitaifono, ese le tulaga na vaai ai. I lou talitonuga, ana le faatauanaua la e le Taitai o le Itu Agai, Tai o le Iseu, lea o le a tatou talanoa pea ia Tai o le Iseu. Ana le faatauanaua e le Taitai o le Itu Agai, Tai o le Iseu, e faamavae mai lona tofi. O le a faamavae mai o la e o e lagolago le mea e manuia ai le itumalo. Ana le tauanaua la e le Taitai o le Itu Agai ia le sui lea o le latou Vaega Faaupufai e faamavae mai, se manu faapenei lava o la e seei Tai o le Iseu i le HRPP. E leai foi sona manatu, a, e leai foi se finagalo o lona itumalo e toe fai se faiga palota. Ae ina ua agiga i luga o upega tafailagi ma iloa e le itumalo, o i la na savalia ai loa e le itumalo lo latou sui faipule a o i ai i le HRPP. Sau. O lea e matau atu o lea ua tauanau oe e te alu ese mai, e te faamavae ma, ma i le. Ae manatua foi, o le lelei o le lua lea Nonu, o ia o le Taitaifono o le Fono Faavae, ma le fesoasoaniga a Taioliiseu, o ia o le Sui Taitai mo le Fono Faavae, ona o le itumalo o Vaimauga 3, o le isi lea itumalo pito sili na toatele. O le isi lea itumalo pito sili na toatele. O le a mama ai foi le galuega a si Taitaifono ia Nonu, ona o le fesoasoani a sia tamalii. A foi le uiga lea o lau tala, ana le faia le tulaga foi lea ina ua aliae ane ua i ai le tulaga ua tau fai le tusi e saini faamalosi e faamavae mai ai i le avea ma Taitaifono, faaosofia loa lagona o le itumalo, leai, leai la, e pule la matou i le matou sui. E pule matou i le matou sui. La matou o e fai ia Tai o le Iseu, e alu ese mai ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau tau Tagata, ae sau e alu e lalago i. Le tele lana fesoasoani, le tele. Ioe, le tele lana fesoasoani i le Fono Faavae, galulue faatasi ma Nonu. Le tele lona sao, ua uma le taimi o le faiga palota, ua sau e lagolago fuafuaga alualu mamao. Vaai e ese lana pati na i ai. Ae na sau e lagolago fuafuaga a le Malo, ona o le a? E le sili ifo iā ia ni faiga, ni manatu ia e fai mai ai lana pati, ona e le lalago, ae sau ia e lalago le Fono Faavae, lea o le a manuia ai le itumalo. Na oo lana saunoaga i le folafolaga o le tai 500 lea na fuafua le la itu a manuia mai ona omai lea tufa. Na ia fesiligia ai foi le tulaga ina ua maea mai le faiga palota, avea ia ma Sui Taitaifono o le Fono Faavae a Vaimauga Nu.3. Ae aliae ifo le leo ma ave i luma o le Faamasinoga e le latou Vaega Faaupufai sa i ai, le Hero PP, e taofi le tufaga o le $150. Vaavaai la i ai mo le mafaufauga mo le tagata e fesoasoani ma faamoemoe i le Agaga Paia o le Atua. E faalogo atu ia, ola, e tai 500 le mea lea na folafola e omai tufa pe a na manuia. A o lenei tai 150 a o lea ua o ave i le faamasinoga e taofi, a o lea e aoga mo lona itumalo. O le a tatou talanoa lava na o le itumalo o Vaimauga 3. Lea e aoga i lona itumalo. Ioe, e le faigofie. Pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, saunoa le Sui Palemia ma tootoo uma na laugaina le faamoemoe o le tatou road show analeila i Magiagi le EFKS. E le faigofie. Ona o le a? Ua tuua e lenei tamalii i talavou, lea faatoa 40 ma tupu tausaga o le soifua. Ua le manatu lava ia mo le manuia o ia, ae ua manatu mo se mea ina ia manuia lona itumalo. Ma a tatou fesili, tulou isi sui ia o lo o, a tatou fesili, o ai le sui lea e fealuai, lea e alu, e savali, e tu i luga ma savali i lona itumalo, o Taioliiseu. Ae a nisi sui o lo o faapea ona faatalanoa ma faailoa o latou finagalo, le upu lea e te faalogo i ai, lea lau tau atua. Na omai le itumalo, na omai lo matou nuu, na omai Pai ma Lafai, na omai toeaiina o le itumalo, na o mai, na o mai. Lona uiga, e le i tu i luga le tagata lea e savali. Ae a lea tamalii na tu i luga savali. Tatou matamata uma atu lava i lana savaliga ina ua faagasolo a o i ai pea i o le HRPP. Na alu, fesili tagata, fesili, fesili, fesili. O lana savaliga lea, na fautuaina ai ia e lona itumalo, sau e alu i i. E te le i alu atu, tulou lava Taioliiseu, e te le i alu atu i o e te sue tupe e ave ai fuafuaga mo le manuia o le atunuu a le Malo, e te le i alu atu e te sue tupe i o e te alu e koke e ave mea ia i luma o le faamasinoga. A vaai mai o manuia ai le itumalo ae o e ave i luma o le faamasinoga, sau e alu i i. O le finagalo lea o le itumalo, sau e alu i i, lagolago le faigamalo. O lea e tafe mai ai le manuia. Ae le o lou alu e te sue tupe i o ma faatasina le tofi o le itumalo, ona o le a? Momoliga o le mataupu i le faamasinoga ina ia taofi faamanuiaga ia ua aumai e le Malo. O le mea lea. Faapea foi le finagalo o Tuia, Safata 2. Manino faatofalaiga a nei tamalii. Ioe. Ae a nisi o finagalo o isi sui faaolioli mo le faiga palota a Vaimauga 3. Na o mai, lona uiga, e le i savali, na o atu. Ioe. Vaimauga, Vaimauga 3, ioe, o le tou tofi tonu lea. E le manatu i sona tulaga o ia o se matai, o ia a mea o ia o se faipule, e savali. Lea foi e talavou lona soifua. E mafai ona tu i luga savali. A e oo mai lava i le taimi lenei. E oo mai lava i le taimi lenei. Ua oo i tua i pa puaa o aiga, ua oo i tua i maumaga, i tunoa. Ua oo i ai le savaliga a lenei alo e faasino i le itumalo. Ma ia maitau ni mea matagofie aua lana tapenaga pe a manuia mai lona faamoemoe e na te faatino mea lelei nei mo si ona itumalo. Ioe, se i tatou faauta i ai. E alu e feiloai ma tupulaga. Ioe. Vaai atu fai mai taaloga a tupulaga i le afiafi, lakapi, soka, volipolo, o a uma taaloga. E milomilo ai lava ma le faipule. E na te mataituina le lumanai le i'i ia Vaimauga numera 3. O le a? O taaloga. A tatou talanoa loa i taaloga, lupe o le soaga, au lakapi, au soka, au voli, au kirikiti, so o se taleni. A tatou talanoa foi i tai vaiala, tulou le paia o afioaga, oe, matautia. Alo ma fanau ia i totonu o le Vaimauga numera 3, ua savalia uma e lenei tamalii. Fesili i ai, ua le amoa lava i tauau lona tulaga o ia o se sui filifilia na filifili e le itumalo mo le Palemene. Ae na savali, na savali, na milo faatasi, na milikino faatasi ma tupulaga o le nuu. Ioe, na militino faatasi. E i ai le sui matua, o le a ou le faailoa lona suafa, la i totonu o le Palemene, o lo o i ai i le itu e agaia le Malo, o lana savaliga tonu lava lea na fai. Ioe, o lana savaliga foi lea na fai. Ia, ona ua matua foi si toeaina, sia tamalii. Ae o lea ua ou vaavaai atu, o lea ua fai foi e tai o Liiseu. Ioe, pei lava ona fai atu, ua le manatu i lona totogi 3,000 ma ona tupu i le 2 vaiaso, ae ua manatu e faia le finagalo o lona itumalo. Ua a na le faia e tai o Liiseu le finagalo o lona itumalo, a na leai foi le itumalo na faaali o latou pe na faailoa ia tai o Liiseu o latou finagalo i lana savaliga ma ana asiasiga lea e faaleo ifo ai e le itumalo. Tai, tatou faaaoga tai. Tai, sau, sau oe le atalii. Ioe, tula o matai matutua, o nai tinā ma tamā matutua, o nai faafeagaiga, ioe, o uso, o ni tuafafine o le itumalo. O le savaliga lea e asiasi ma vaai ni mea mo le faaleleia o le itumalo, lea e momoli ane ai ma le feau. Ioe. Tai, sau e alu e lagolago le Malo. Sau e alu e lagolago. A na leai la le finagalo o le itumalo, sao ai le saunoaga a Tauiliiseu ananei. Se manu faapenei, na o ia lava le manuia i lana i lona totogi e 3,000 ma ona tupu i le 2 vaiaso. Ae ua ia manatu, sa ia fesili foi i le Atua, o le a le mea e fai? E ui ina faigata. Ioe, ae na tali lava ma lona ola faatuatua e malaga faatasi ma le Atua i lana savaliga lea. O le a le faigata muamua? Faigata na sau i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua o tatou iloa taimi o le campaign foi, a o faasauni mo le faamoemoe i le HRPP, i upu na lalafo. O le faigata pito sili lena na matautia. Ae a? Na manumalo ai. Na ia talia le lalafo atu e supporters a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o tala. Faapea na tali, faapea na tali mai Tauiliiseu, na o le faamaualalo lona loto. Faamaualalo lona loto. E a le taimi lenei? Ua leai lava se isi sui o tomanatu i ai. le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei foi ona ave le faamuamua a le Afioga i le Alii Palemia e alu tai o Liseu e fesili i sui faavae o le FAST, lea sa tamomoe mai totonu o le itumalo o Vaimauga. Lea la, na ioe loa nei tamalii ma omai e lagolago le faamoemoe o tai Liseu. Lea, lea ua mafua ai ona oo lava tai Liseu e tauva i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe, ua le manatu lenei tamalii i se manuia mo ia lava ma lona aiga. Ua le manatu se i faatumu le tele o le seleni na alu i le faiga palota. Ioe, i le paeaiga talu ai, ae ua ia manatu, ia, o le faamoemoe lava lea ua musuia ai ia e le Agaga Paia o le Atua, aemaise o lona faataua o finagalo o si ona itumalo. Lo momoli mai alofaaga o Afamasaga Sam Nomeneta, ia, mo si ona itumalo o Vaimauga Nu.3. Ia, tai, ia alo i ou faiva. Sa vavali faatasi ma le Atua, e leai se mea e faaletonu. Ioe, tatou te tapena faatasi i lo tatou mafai e i ai. Ae o le tatou faamoemoega autu, e le o lo tatou atamai ma so tatou iloa, e le o le malosi, ae tatou tuu i le Atua e tauave lo tatou faamoemoe. Ioe. Ia, manuia tele le faiga filifiliga a Vaimauga numera 3. Tulou foi pei ona ou fai atu, ou te faatulou lava i se sui tutoatasi ua i ai lona faamoemoe mo le faiga palota a manuia mai lana taumafaiga o le a faasee i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ia, faamalo faafetai i lau i lou finagalo ua faaalia. Ioe, ae Vaimauga numera 3, e i ai lava le talitonuga, o le sui o lea ua tamoe i lalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua ioe, o lea ua resitalaina ma ua avea o se tino o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe le finagalo o le itumalo, o lea ou te vaai atu o lea e i ai le itumalo, lea e faailoa mai, ioe na talia e Taiuliiseu, ia, ma faalogo i lona itumalo. Faalogo i lona itumalo, ona o le a? O le itumalo sa filifilia ia. E pei ona ou fai atu, o le tatou sui lea Vaimauga 3, a e fesili i manuia mo lou itumalo, o fea o i ai le sui Taiuliiseu Fiti. O nisi foi o finagalo, faasao le Palemia le finagalo o nisi o sui tutoatasi. E le faapea seiloga e te alu i le Malo faatoa faatino manaoga o lou itumalo. Ioe. E le faapea seiloga e te alu i le Malo i le itu la e i ai le faigamalo faatoa manuia. Pula Smith, ioe, lea ua matau atu, lea ua faasao mai. Faamalulu ai le afioaga o Vaiala, o Vaiala e lavea ia Vaimauga numera 2. Ioe. Ia, o nai fesetaiga lava a o Vaimauga lava. Ioe, faafetai le faamanatu Pula. Ioe, a o le tulaga lena. O le tulaga lena. Tatou sui le toatasi mo le tatou faamoemoe i le vaiaso fou, palota mo le manuia o lou aiga. E moi e manuia a, e faatino uma e le Malo. Manuia mo Samoa aoao i ona sui uma o le Palemene o lo o i totonu o le Palemene i le taimi lenei. Ae a oo loa a i le tulaga i lona aoaotetele, ia seei la outou sui i le laulau o lo o fai ai tonu ma lufilufi ai le tamaoaiga. Aua e talanoa loa i le laulau a le Kapeneta ma le Faigamalo, ia, na o le Faigamalo lava lea e i ai i le taimi lenei, le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta i Minisita, aemaise o le lagolago, lagolagosua a ona Sui Minisita. Ioe. Faafetai ia i le mamalu o si o tatou itumalo, le paia i aiga, aemaise ia o le saofaiga a alii ma faipule o tula o le itumalo, saofaiga a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga i totonu o le itumalo, tinā ma nai tamā matutua, uso tuafafine o tuagane, o nai fanau na mafai ona lava ane i le tatou faamoemoe i le malama analeila. Ua maualuga ma matagofie mea uma ona o la outou lagolago. Palota mo le manuia o lou aiga Vaimauga 3, palota mo le manuia o lou itumalo. Palota i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma lana sui e te palota i ai, tai o Liiseu Fiti Aimaasu. Ia, o le isi a tatou mataupu i le afiafi lenei, faamalulu atu i le atunuu i le talanoa soo foi i lenei mataupu. O le tulaga e pei ona i ai ia mo mea o investments ia e pei ona le le sau ai le itulau tau faavalea, tau faasese o le tili. A le le tele ana tusi mai tagata kota e sao ea tili a o ngai ke join le ua toeitiiti, lea foi ua ou toe talanoa atu i le mataupu lenei, a ua toeitiiti atoa le senituli o ta faapea atu i si o tatou atunuu, vaai, aua ne i o tatou seetia gofie, ioe, aua ne i o tatou seetia gofie i.